Rok 1928, Władysław Kołodziej, z cyklu Pieśni Świętokrzyskie, Wizja Przeszłości na Wysej Karolowi Chobotowi poświęcam. Z górą tysiąc lat minęło jak tu pośród borów osiadł czarny ród kapłanów ponurych upiorów, a ludowi Odebrano wnet wiecowe spiże, w uroczyskach postawiono zaś drewniane krzyże. Sławnych bogów potopiono w świętojańskiej wodzie. Pomrug buntu, rozpacz straszna przeszły po narodzie. Pono lelum i polelum zostali ubici. Zapalono w każdej wiosce i na górach wici. Zawył poświst, zaszumiały rzewnie ciemne bory i okrzyk leci, wojna, chwytać za topory. Dziwożony i marzanna nasłuchują w lesie, czy radosne, czy smutne wieści świst poświst przyniesie, a kapłanki znicze święte palą w gajach świętych, a kapłani poszukują w górach ziół zaklętych. Potruchlały dzieci, dziewki i starce sędziwe, gdy ujrzeli swe bożyszcza, leżące, nieżywe, poniszczone święte gaje, zburzone świątynie i porąbane toporami prześliczne boginie. Rozpłakały się grodziszcza i bory dziewicze, gdy ostatnie wróg pogasił święte wieczne znicze. Gdzie lud spojrzy, wszędzie widzi zgliszcza i zburzyszcza. Czemuście nas upuściły przesławne Bożyszcza? Czemuście się zagniewali na nas światowidzie? Czy sławieńskie słońce dla nas jeszcze kiedy wzyjdzie? Czy gęślarze jeszcze kiedy pieśni sławy zanucą? Czy też sławne nasze bogi kiedy jeszcze wrócą? Sławne bogi! Cóż my bez was poczniemy, sieroty, Ostaliśmy opuszczeni jak przydrożne płoty. O przeszłości nasza sławna, cześć, po stokroć cześci, Cześć świstowi po świstowi, co nam się wieści. Dęby, buki, świerki, sosny. Tak żałośnie szumią, lecz wiary ojców moich żadne moce nie stłumią. Jeszcze jeden Bóg ocalał, tego lud nie wyda. Wróg nie wydrze z duszy mojej Boga światowida.